Kachanu birthday dingin natoh akipan in khucheng jeng tan. Tua hi neh thei sem ho. Changlhah dudu. Chochoinu, tua hi changman changlhah. Changman changlhah kikangin. Changman changlhah hin. Tuchung Chochoi kum 6 lhinna birthday a. Anu Lin, neh le chah lang hi ama mopohna hin. Changman dudu. Changlhah. Changman changlhah. Du jat jat neh dinga kisem hi. Koimacha oiva lou a kile umlou ding. Kachanu birthday a decoration kipan in balloon pah jeng tai. Decoration langa a u teni, Chochoi lungset teni. Oteng le ipi an pe kit hon dam sei thei hipon. Hin ve tong u khat ve chu. Mel ho. Che a u thim. Che a u pa hoi chul lou. Ka mobile phone kho vele chun namin kho pa hoi chul lou a kisep he. Patna nei tau hitin, Chochoi pa pangin kiti a, ama pasal um ge go a ke isi a ja chu ka nop lou hin. Ha, hung a gin langa um e. Amasapen in tuni Chochoi kum 6 lhinna birthday a ahung ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seijin, Chochoi jong Pathen lungsetna achangin, apen nikho a kipat in tuni kum 6 alhin chan geijin Pathen in damna apen, tengle anu le apa keini jong Pathen in damna eipe lhonin, hijeh chun Pathen kathangvah in, tunin amasapen in Pastor pa jong pung 3 a dinga kana kou ahin. Ama hi pung 3 lhinglou lai hi ahunga chu pung 1 lang eingah u ahin. Kiphatlam um lheh jengin ahivangin, gangchel a kaga chai theilou jeh u chun eingah sot jap tauvin, ipi ipi hile, kiphatlam um lheh jengin, kiphatlam lheh jongle, upai um hih in, hijeh chun, ama chunga jong kipa thu kaseijin. Tunia hung kalsong ho jouse, tunia hung kalsong ho jouse, loi le gol te hihen lang, inu te dol hihen lang, pa te hihen lang, u te. Tengle, nangho jouse chunga kipa thu kaseijin, tunin ama hahat nin jong, cake khat nahin sempeh kit in na, hichepa hi ama hahat nin gift ahin bol in, ama hin, Chochoi birthday seh le, hiti hin birthday cake khat khat gift ahin bolpeh jin, hijeh chun ama chunga jong kipa thu kahin seijin, kipa um lheh jengin Chochoi hi avanga vangpha ahin. Birthday iman ding teng jongle, angailu ho hin, hiti chun gift ahin bol sau sau jiuvin, kachanu hi avanga vangpha ahi, Pathen lungsetna jong achangin na. Mi vangpha tah ahin, kanao jong, kachanu jong, damtheina, phattheina achan ding kadei lheh jengin. Adeh in tunia hi kangaichat pen chu a birthday nikho hijongle, Chochoi hi tuni apu pastor pa in maicham eisempeh diu ahijeh chun kangaichat khat gasei leng. Chochoi hi kum 6 alhing tan ahivangin, kum 5 ahilouleh kum 4 ho toh, ahetna jong kibang na. Mi loi le ama hi ahung pen a patna chu, lhingsel a pen, lhingsel a peng ahilou jeh chun, ahetna ho hi ahung lhasam tou pen tengle, lekha ajih jongle akhut tha hi alhasam in na, aloi hetna bangin ahe jou pon, hijeh chun taona hi kangaicha in Chochoi dinga hin. Mi aloi agol phah bang aphah a, aloi agol het bang ahetna, tha le jung jong lhasam le hela, Pathen ahin dip dim peh kit na, aloi agol toh, ahetna ho ahung kibah a, tha le jung ahung kibah a, ahung khanlet theina dingin. Tuni hin pastor pan jong taona neimanpeh ding, kangeh in, kachanu jong damthei jing hen lang, phathei jing hen lang, nu le pa in kakineppi na hon banga hung khanlet ding jong kakinem in. Ipi ipi hile kipa um lheh jengin tunia hung kalsong ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin seijin. Chu tunia hi i program te ho hi i kipat, program khat hita jeh chun kipatna khat nei utin na. I kipatna ding uvin kei dinga kapa, Chochoi dinga apu ahin na. Ama hin, program chomcha khat cha hijongle i kipatna ding uvin taona khat eimanpeh leu ti chu kadeisah e. Hepa taona in manpeh uvo kipatna diuvin a. Mit seng tah bai. Mit seng tau. Pathen lou ha chungnung ka Pathen. Van le leiset, tuini la hahsatna mun a long jong te. Tuni hin Pakai, na lungsetna nei chan. Khopi sung, ka in mumal insung mun a boina um lou. Tun don phat pa nei chan ta ve un. Amasapen pen na kom kipa thu seiyin ka Pakai Jesu min in nangma ka in. Amen. Ka Pathen, hatchungnung hepa. Tun jong Lhagao in nei umpi uvin lang. Pakai, pasal pa jong, ale kan nangman hin mangchan lang. Ading sungin boina um lou a, ka phat ho, ka chai theina ding. Pakai hung kikhom jouse lungsung a, Lhagao in thu seiyin lang. Lhagao in nei khompi ding kati a. Pakai, ka sei ka sah ka bol jouse. Nangma loupi theina, ahi theina dinga. Ka kipat ding kona vana min thei vana ding se. Eiho in ka Pakai Jesu min theng tah pana na ngai kong ta ahi. Amen. Kipa min phat ga le chai pai ngi o. Kei ka in lo ding. Na din de chu. Ka in a. Acha hi jongle, atunu birthday het jing na a, ana manchah thei dingin. Hiche hi gift kahin bol nom in, chanu, ka chanu in apu pa gift hin pe le, bai ding ta pupu chi pe ta abai, pupu, pupu pe ta abai, pupu pe ta handshake. Sting le Chochoi dam theina dingin maicham. Maicham ga kikoi hon inge. Chi maicham hi in, ka sei, kel ka sei lhing le um le, Chochoi pa in hin sei in tin, hichan chu hitante keima phat man na. Kon dang kilha hon nge. Kipa um in, amasapen in tuni chanu Ngachoi hoi. Chochoi kum 6 lhinna, pen nikho birthday Pathen eimusah uva, hitabang phat mantam tah iman theinau Pathen a kon ahi jeh in masan Pathen thangvahna kapen. Anina a, tunia pastor pa kin thempu Chochoi phattheiboh ding, taopeh dinga, aphat mantam tah in pehdoh ama jong hung jeh in, pastor pa chunga jong kipa thu kahin sei in, koteng le kahung vel din talou ding ahi jeh chun, aban kit in athumna in, tunin, Chochoi birthday a, hung ho, hung kalsong Chochoi loi ho, Pahnei, teng le, koi koi ha, Chochoi loi ho sese, Emma te ho, teng le Ngaikim te ho, jouse chunga, Chochoi, thalheng in kipa thu kahin sei in, koteng le cake jong neh diu, neh thei jong neh diu hin tin. Teng le, Chochoi hi birthday akiman seh le hin achunga thilpha bol atam jin. Jani, tuni birthday hin jani a kona kipan ahitan. Bangalore langa kona nungah te hon jong avon chohna ding hen lang, chuteng le cake sem ding hen lang. Chuteng le tunin ama hung thei tapon apakai in jong. Apa jolpa, henu vang hung in, nao toh. Chochoi birthday gift ahin bol in. Chuteng le, decoration, a u Thim toh, chuteng le Pahhoi, teng le, anu hat hin. Amaho chunga jong kipa thu kasei in, chuteng le, anu Lin, tu chunga tua ineh diu don diu ho, ijakai jouse eisempeh uva. Anu Lin hin, chuteng le Pa Lin chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Teng le langa apu te, abon uva kikou hin, damlou ngen. Damlou ngen ahi jeh uva chun hung thei pouvin. Henun toh, Agou toh apu hung un. Kipa um lheh jeng in. Tunia hi mi 40, 50 dinga kakigo na hi. Mi 40, 50 dinga chu, Chochoi in mi akikou hin, boilai tuition toh ipi ipi toh ahile, akeh khat tabang bou hung dan um tan, ahijongle kipa um thotho in, ipi hijongle tuni hin, John anun seitan, Chochoi hi, apen a kona hi, ama hi lha 7 a operation na, kiatdoh tho ahin, lha 7 a peng ahin, gentheina hahsatna tamtah, COVID-19 khoh laitah a ana peng ahi jeh chun, ama chungchang a hi hahsatna tamtah hin kithoh in, kisei jongle, kisei nilhum jongle, kisei jou lou ding ahin, muntin gamtin a COVID-19 akichai le, Meitei gal kipan kit in, hiti hin apena kona hi lungmong sel a hinkho kimanna hi umlou lai ahin. Boina ngen, boina ngen toh, lungkhang lentha ahin. Hichun Pastor pan tuni a hi, tahsa a jong ivet a ahile apu ahin, chuteng le lhagao lama jong, tuni hin Chochoi hi avangpha in, apu in vang aboh ding ahin, kipa um lheh jengin, hiche chu ken kipa thudol a, chomcha, chuteng le anu hat jong hi seitan ken vel sei kit lang, kum 1 ahi a kona hi, birthday seh le hin anu hat jong hin, ipi ham cake ho ahi. Abang le mi a sanga lhom jo a eisempeh u, abang le aman gift ahin bol ti ahi. Achunga thilpha ahin bol jing ahin. Chunga jong kipa thu kahin sei kit hen lang. Hichan chu ken houlimna apa hina chomcha kahin nei hin tin aban chu Chochoi nu in phat la kit tante. Conduct ni chu. Conduct ni chu ipi da am na tin. Ata ni, ni kilha ni lum. Aban koi na pi dam kitang. Ajo teng le phau dim nom nom na kiging mo bo. Tun lai birthday se lo da nom nom na na. Tua hi ipi kisei, Pastor pan phat ala le ta ta na. Pastor pa phat kan pe te le. Kipa um lheh jengin, masan phat pha phat o eimusah uva, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Ani na in tuni nikho Chochoi kum 6 lhinna birthday maicham sem thei a eikoi uva, avel in Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Mi khat hin keiho langa cha hi phat seh le happy birthday kisun in, khatvei vei le happy birthday jong sut ngai lou ham ati hile. Tulai hi birthday atam thim in. Hichun, tuni hi mi tamtah in birthday hi mo man man jong aum in, ju nom sa nom nehna, ahilou le kingolsahna, party bolna in amang in. Ahinla eiho tahsan chate, Christian te vang chu maicham Pathen thangvahna, maicham semna chu inei u ahin. Ipi jeh a iman u ham iti ahile, hinkho peh a chu Pathen ahin, eisem u jong Pathen ahin, eiching uva le eikaihoi uva jong Pathen ahin. Hijeh a chu pen nikho a hi Pathen jana le thangvahna, ama pachatna, peh a phatna ho geldoh nikho a chu iman jiu ahin. Chapang ho hin maicham hi athupi dan jong ahet them lou lai diu ahin. Hilai a itundoh pau bou hi lungthim uva um ding ahin. Hichun phat sot tah jong kahin lah lou ding ahitan. Tuni nikhon Pathen thangvahna le anina a chu mabana Pathen in Chochoi hi Pathen in apui kit na, kum le lha nikho ho Pathen in panpina apeh a, phatthei aboh kitna dinga phat kilemchang ahin. Tunin kei jong hiche maicham sema dinga anu le apan jong in geldoh hon a, lhasam tah jong lang kahung thei jeh in amaho chunga jong kipa thu kahin sei in e. Bible a hi vet nai le birthday mang tamtah imu diu ahin, Pathen hephalou Herod ho vang chun aman nauva chun, amahon golnop abol uvin, Pathen hephalou in hinkho amang uvin ahi. Ahinla Pathen mipa Job bung 1 sung khu ivet nai le, Pathen mipa hin kum seh in achate pen nikho alhin phat ji teng, anikho lhingpa ahilou le lhingnu in a chun pen nikho golvah abol ji uve ti chu imu uvin ahi. Pathen mipa chun hiche achate dingin pen nikho ahilou le birthday alhing penpen in a chu Pakai henga maicham sempehna anei ji e, amanpeh ji e ti jong chu Job bung 1 sunga chun imu uvin ahi. Job hin cha 10 anei jin, pasal sagi toh numei thum ahi. Tulai hin cha 10 nei ho chu ingaito a le miho hin angol dan a gel mai thei ahi. Ahinla Pathen chun cha tamtah nei dinga hi eisem u ahin. Hichun tulai chihna thepna jat chom chom um tah jeh in mi tamjo hin akhangtou lou dan a gel ahin. Ahinla Pathen chun hapuna ipun diu chu adeisah ahi ti chu iseidoh nom u hen lang. Tunin Job in jong phatechan pen nikho hi achate amanpeh in, maicham asempeh ji e ti chu imu uvin ahi. Chuteng le tuni nikho a tunu Chochoi hi ngaito a le, lungset umtah chu ahi. Ama hi lha 7 a peng ho hi extraordinary khat chu anei cheh u ahi. Hitobang dinmun chu ahin, Pathen in tuni chan geiyin damna apeh in, eiho kisong lel pou te. Pathen in ama hi alungthim chu themkhat mi alungthim gang jep jong um in, thil pick up bol gang jep jong um in, ol tah a he a sumil jou lou jong mi um ahin. Pathen in mihem hi achom cheh a, jat chom cheh a eisem u ahin, tuni Chochoi jong Pathen in phatthei boh intin, leiset lamdol a jong mi khat hin son tin, phatthei hin boh intin, chuteng le lhagao lampi a jong sinthei umtah hung hi ding ahi ti hi, tuni lha a Pakai mina itaopeh u hihen lang. Pathen in chanu, tunu Chochoi hi ahinkho lhumkei a phatthei boh jing tahen ti chu achaina a kaga seidoh nom e. First Corinth bung 10 chang 31 khu ivet nai le, naneh u hijongle, nadon u hijongle, nabol jouseu chu Pathen loupina ding jengin bol un ati ahi. Hijeh chun tuni nikho hi Chochoi pen nikho kum 6 kisuhtona Pathen in eimusah u hi Pathen loupina hihen lang, imaicham sem u jong hi Chochoi a dingin Pathen in phatthei boh tahen ti chu achaina a kaga seidoh ahi. Keiman Pathen henga hin taopeh inge kating, taochai teng le keima phat hung kichai ding tai e. Tao ute, ngailutna sangpen a eingailu uva, tonsotna kikhel ti neilou hingjing ka Pathen. Tuni nikhon Pakai mi tamtah thina lhankhuh jon ta jongle, nachate ho Pakai neilungset uvin, adeh a isilai nalhachate insunga kachanu, katunu hi Pakai nangman neipeh u ahin. Tuni chan geiya damna napeh a kum 6 kisuhtona, nangma thangvahna maicham kasem thei jeh uvin, kakipah un namin theng kathangvah in ahi. Kapa thengtah ka Pathen, tuni nikhon hiche katunu, kachanu hi tuni chan geiya nangman damna napeh in, Pakai ama jong school kai thei in aumin, hitichun kichem thei umin, tuni lha a jong kalah uva lha thei a, nangma angsunga maicham kasem thei jeh un namin kathangvah in ahi. Pakai tumasanga ahinkho a naphatna ho le, nangma nachinna, nakaihoina ho hi kangaito uva ahile, neilungsetnau hi kidangin, nalhachate insung nadalha pon, phatthei naboh jinge ti hi kamu uvin. Naphatnate ho kasim thei jeh un namin theng kathangvah in ahi. Kapa theng, tuni nikhon hiche katunu, kachanu hi aching ding, akaihoi dinga nangman neingansei u ahin, achonna ding dol kiloma kakhoukhah theina diuvin, keiho jouse jong neipanpi diuvin naheng kataovin ahi. Adeh a hiche katunu hi Pakai kum 6 nangman neichinpeh tauvin, ahung lhung ding phat ho hi keihon ipi ahung lhung ding kahet lou jeh uvin, hinkho peh a le hinkho choi a, chuteng le phatthei chamkim kong kondohna nangma nahi jeh in ka Pathen, tunin hiche katunu hi athabeh a phatthei in boh kit in lang, tahsa jong pilhing tah a ahung kikhanletna agu achang, chuteng le atahsa phe le vo ho jouse jong pilhing tah a nansuh pilhing a, alungthim angaito jouse jong Pakai nangman nansuh pilhing a, alekha simna a jong hettheina, chintheina, lungthim pha lhoh pha napeh din naheng kataovin ahi. Akichepna a jong Pakai anungma jetvei a nangman kilhonpi in lang, natna hung lhung thei, mu thei, mumo jat chom chom, ama tahsa, chuteng le lhagao suse thei ho kona nachom khen a, phatthei naboh din naheng kataovin ahi. Lungset tah in Pathen, nangman pha nasah le hiche katunu hi phat khat teng le ama jal a hi tua sanga hi Pakai ka inmai uva hi ponbuh lentah hung kison a, ama khut le kenga hung din theina service jong nanpeh a, nangma a dinga jong son umtah le kineppi umtah hung soh a, mite kingaina, mite panhu jouna anei theina dingin lungset tah in ahinkho hi sempeh din naheng kataovin ahi. Tuni nikhon jong anupa nalhachate ni jong phatthei boh jingin lang, Anatohna jouse uva nangman lamkai in tin nahenga kataovin ahi. Tuni nikhon Pakai malaiya, namite maicham navil a, nalunglhai a phatthei naboh bangin tuni nikhon anun hiche katunu kachanu dinga maicham ahin sempeh hi lungset tah in phatthei neibohpeh diuvin nahenga kataovin ahi. Ahung lhung ding phat kum thah ho hi Pakai, insunga dinga hi vangphatna le phattheina, chuteng le hamphatna kum nahisah ding jong nahenga kataovin ahi. Lungset tah in Pakai, nahenga thum ji tao ji jong kahepouve, hijongle kathum sang uva lhingjo le phajo in Pakai, nalhacha lhasam tah jongleng hiche katunu a dinga naphattheina ngeh a kataona jouse hi eihuhhing ka Pakai Jesu Christa minin kataona neisanpeh in. Amen. Pupu handshake bol ta, pupu handshake. Kipa um gal. Keima phat chan tante. Pupu handshake. Nunggu, nunggu. Naothem teni kakou te. Naothem. Tun na, ikhat, chadonna ding ho hi intin na. Cake at lou la. Hung hai ta, hung hai ta. Hung hai ta. Phat chi hi. Hung hon piti. Them. Cake. Hung no. Cake at masat ding. Cake at doh lou le lou. Birthday kichai lou. Tua happy birthday sah diu hi. Ani. Hung no. Koi doh le ta. Koi doh. Sam khal khan te. Sangkol chu hoi ita ve. Chang i khat thei chu. Chupa ai na. Chu khat se. Te lim kikap ta. Kikap lou lai chu o. Lim kikap lou lai na. Chupa khun boi jong ta tim. Lim na khan lou. Na pa kin kap mo. Mi khat ani nga to chu hoi lou chu. Nga lai jong to ba. Chang he, la jet ma koi te na. Ni chu on na. Apa chu ka to lou the ti. To khom mo ba, adol ma. Ka, kena na ke a sit ka. Kei la dai. Pastor pa, hin jao. Hin jao sa. Ti ha. Nui ta nao, nui ta. Nang ko beta papa kin beta. Ti chu nui hen hi ta. Kan ti na. Achang se a. Na chang se kap ta ba. Nga na hu pa tung. Ki post ta. Ki post ta ba. Ta ki post te no. Hoi ta, hoi ta. Nui ta. Camera ko phone ko ve ta ba. Na dei ham. Hoi ta ve. Khai le, cake nga tao te. Birthday la ha sa sa chu cake ha ne ti jing. Kha kha bou tun ta lou diu. Kum gup hi a na gup. Gup tum. Gup tum de. Birthday gift pe lou lai na mu vam. Hung pe ta. A pe lou lai ho. A pe lou lai um le hung pe ta. Min gift na pe se, thank you ti jing ta bai. Thank you. A pe sa ho jong ve a pe kit thei. Thank you ti jing ta. Handshake jong bol as jet langa kila tung langa. Vei langa kichoi ta. Langa kichoi, handshake bol te, handshake jong bol te, handshake jong. Khat langa. Thank you ti. Thank you ti ji tang. Thank you ti tang. Handshake bol han. Hai le. Kihet ta. Ti nga tao te le. La chu. So ma tam ta hi pia la tha. Tam phot la na. Kihet ta na be kihet. Hai le na khut la doh. Hui hat. Jo teng na bai. Hui hat. Hui hat bet ta chu. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Chochoi. Happy birthday to you. Alap ji ta ai. Kana. Gon ham bai. Mut ta, mut ta, mut ta. Mut ta, mut ta. Mut ta, mut ta, mut ta. Mut ta. Mut ta. Mut ta. Mut ta, mut ta. Mut ta. Soina mut te kha ve. Mut ta bai. Mut ta. Khut beng ta, khut beng ta, khut beng ta, khut beng ta. Khai le a. Khai le, cake at phat. Tao na man hi lou, cha don na ding to cake at na ding a chu. Cake at to. Khai to ta bo. Themcha khat bou, themcha khat bou. Them achung themcha khat bou chu la. Cake ne de tam, cake ne, ne, ne. Thep le da. A cream tam va lai chu. Themcha khat bou la sa yang. Cho, cho, ne, ne, ne. Papa. Nanao. Nanao jong. Nanga pupu jong ne so. Pupu themcha ane so. Lakita, lakita, Felson ti. Felson ti. Chukha, chukha, chukha. Felson ti. Ne, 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 nam, nam. Phatam. Lunglhai tam. Ko ha neo. He nun, he nun huni sa. He nun hung te boy. He nun la, la. A best friend. Hung ta. Them, he nun ga ne sa to boy. Ai, ai. Ne ta, ne ta. Ne, ne, toi ta. O, o ta langa ho je han. Ne, ne langa ho. Khai le, khai le. Chi to hin lip ana kap tha o. O. Lim kap. Nga cho hoi to hin lim kap tha ta bo ke. Ana kap tha ta chu na hi chu. Khai le. Cha don na dinga chu he gin na be pa tao na man sa yang ta. Neh ding don te ho ima jouse, akichaina jong, phat chaina jong hin tin. Hi neh don te ho jouse, phatdohna ka be pan, nei le pan te. Ken hung kap ni. Kimu tina. Lang ang mo, lang ang din. Kitoh chet na ve ta, kimu na ta. Ale, tua hi, i neh diu ahitai na, naote ho, chate ho na. Tuni Chochoi birthday jeh hon cake neh diu ahitai o. Ken taona hin mang nge o. Mising te, mising tao te, chomse ka man de he. Ngailutna le jana dimset jing ka Pa Pathen, Pakai, nangman nei lungset uvin, tuni Chochoi birthday ka mang uvin, aloipai ho toh, chule anu le apa hin, pastor pu hin, insung mite ho kihou changin Pakai, neh thei ahin sem u hi ka neh diu hijeh chun lungset tah in nangman nei suhtheng peh uvin lang, ka neh nauva damthei nei pe uvin lang, hi sanga hoijo le phajo a, hitobang pha pha ka mu kit na diuvin nangman phatthei jong nei boh peh uvin lang, ijakai a neh diu ho jouse, na khut nan lhandoh a, program kichaina, nei peh u toh kilhonin, i Hungpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao hi. Amen. Koi ham Bible sim nom, cake alen na ding. He, Chochoi. Khai. Nei ta bai. Tuhin Genesis chapter 1 sei masa ta. Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Second Corinth bung 9 chang 15, athilpi seithei lou jeh in Pathen thangvah in um tahen. Ephesi bung 6 chang 1, nangho chate ho Pakai a nanu napa thu nungun, hichu chondih ahi. Philippi bung 4 chang 4. Nangho Pakai a thapah thanom jing un, tiktik leu nge thapah thanom jing un. Khut beng u te, kipa me. Tua Joshua, Joshua phat hitai. Ngu. No. Tun la chu. Bible hung sim ta boi la. Tun ma chu. Come on. Come on. Sot la lai tam lo chuan. Bible sim ta. He nun nung ta. He nun pha. Bible sim ta boi. Ka cha ko ma to sa yang ta ma. Bible sim ta, Bible sim. Kai. Sim ta. Ephesi bung 6 chang 1, chate ho Pakai nanu napau thunung un, hichu chon ding ahi. Psalm number 3 chang 5, keima kalumin ka imu jin, Pakai in eihoidam a eivat jin, kahung thou ding ti. Adang. He, khut beng ute. Adang koi ham sei di. Thao min hao. Asi di. Koi ham Bible chang sei di. Hung hon ta Bible. Hung sim hon ta, hung hon ta. Ema. Koi ham. Sim ta hang. Sim ta. He, he, hung ta. Hung sim ta. Hung ta lang, hung ta. Lang su to sa ta bai su na pu, na lang to sa. Pha su men. Khai. Khai. Ephesi bung 6 chang 1, site Pathen in vannoi ansi jai jai bung 1 chang 1, site Pathen in vannoi ansim tai. Jai jai bung 1 chang 1, site Pathen in vannoi ansim tai. Jai bung 6 chang 20, mi haga pasal pa Pakai dinga hung pi jing e. Pa me khut beng ute. Abana Felson nang sei di ham. Sei ta, sei ta. Koi ham sim nom. Abana koi ham Bible chang sei di. Honey, honey. Sei ta. Che koi ta. Ephesi bung 6 chang 1, chate ho Pakai nanu napau thunung un, hichu chon ding ahi. Khut beng ute. Khai. Abana koi ham, neh thei neh diu tai cake to. Thao min hao jong chu. Thao min hao ta. Pa ni. Hung lai ta. Sim nom lou. Sim nom lou na. Ale ipi bol diu ta chu ahi. Ahi. Birthday cake hung lou lai. La na sa diu ham. La sa nom nom in hung sa vo le. Koi hai la sa them. La na sa hon da. Ipi la ham khat la sa. Chonggulun nang sei ta hung ta. Hung ta. Hung ta, Bible chang khat hung sei ta. Hung o. Nang na thep chung sei ta. Hung lou ding. Lang ga kam ka te. Kan ho yang ga kam dau te. Mess department lang kam khat be ga te. Bol te het lou oi te ta ho. Ni te nga da lo ta. Nang bol a Bible na sei lou. Hey, ko ko kibo ta kibo, ko ko kibo. Ne thei hung va ta ye, ne thei. Ye. Yes, thi thi chu ba bol ji tau. Tho chu ka vet nom ji chu na ken. Nang chun na camera ji ni nge. Ne, ne. Cho, cho, he, hai ta ve camera a chu. Cho. Pi hung amo ve vo. Ve vo, ve vo, chi. Wa. Ping tong. Lao ne thei mai. Ni sei nom ban no han. Sei tauva. Dei, dei. Dei, dei, sei thei. Na chu ka mu tam chu. Nang piang khat sei tang o. Kolo pe che. La, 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 la. La, la. Sa du lou. Iti sa du lou a. Cha neo ta, na kisan u ta, ne thei. Pi na tim? Cha ne to, cha ne to. Ne tho, ne tho. Choi tui nam nang birthday a chu. Ale moi ne te ta. Ama na hi lai ve ta pi kisei na. Nang ho he moi ne pem het lou lai du. Ki ho an ka het du. Cheng na chanung ta no. Birthday kichaina langa neh asem ho ahi kit tauvin. Neh asem ho ka va hon hi. Tunia birthday a ha pan pen pen ho. Malcha goi. Malcha goi. Anu Lin, ama vang hi. Ahung lhun a pat na second khat jong tou lou lai. Langa um thim thei lou pu hi. Cake amo ho. Ane in. Ha, chaina langa. Sei o, kipa thu sei nom le. Tunia Chochoi birthday a hung ho jouse jong ka kipah in, chuteng le tunia Chochoi birthday lolhinna dinga neh le chah langa eimo pohpeh uva Anu Lin ahi in, laiya nungah fel cheh teni hi. Decoration jong amanin hoitah a bolpeh hon a. Chuteng le Leimakhong a five star hotel nei teni. Lanu Hotel. Lanu Hotel. Lanu five star hotel. Three star. Amani u Happy New Year! Happy New Year! Gon hoi ta ta. Happy birthday a hung ho jouse, ni te pa e. Neh thei sepi ho jong. Bu le me khun ho jong. Ote ho, Mama Lin ho. Gift in bol ho jong. Ho jouse jong. Gift bol ho jong. Ni chunga de te pa e. Hichule. Gift ei bol ho jouse. Gift ei bol ho jouse. Na chung cheh uva. Na chung cheh uva. Kipa thu ka hin sei je. Kipa thu nang sei. Na hung sei.